Sapi aprangsi berta tepi arjuitha. Dolong langke pondet ajoini parong thom arat kisung. Tim Karbiang long aphan kirap kachuha. Ciklo Jonita avelang PMJSY atowar tikok langso himay ingti arong pen tikok langso LP School adak atowar langbung ciplang det himay ingti arong asar aning kipung kacipaklang. Ulukuncia long Handloom Training Center ahemta donak thangnat radaphan warsai ave. Jakas asong ingdeng choksi mahangkit hegarni katalon. 18 number Lumbajong constituency angkang manjapen kilometer hinian bakke helo sugar mill pen cherop ingtiarong manai terangarong lapen Nepali basti adake krongput dipuaroi kedam tangarni langkit hejok dolong lapen longle kangle majam ke bad non malom dolong kawejok kisu kiun e hithi borwa kedam sitame inglongar lok atwar pensi dam nanglo pinpur me aningkan bangtap bangso royalong ratatum tangka cirungsi ceka dolong selam titi sita nona bangke dolong lang pondeta joini kisungsi cetonglu bangso dolong aputha kom silaphan batai lo chuneng rialu pajir sita abirta abipusi hadakaratum news fasalong birta nang pali lasi tim Karbiang long CM tuliram rong hangaphan prap chinpen RCC kalisita esonbak awar sainang PGF hanta chuneng ripon 7 bosor ne running lo kasi ho SDC hutpen jenglok tapen ke ang bong kongres ay kan po dua hutan stame nilutum hingking bilis stame pu batay hang bomig lo lasi sarkar penang pipedet ajoy ne bang ke nilutum mang humimi ason lo athe dak nilutum ke larong thom ke nilutum ke Bangladeshi kali lo nilutum ke India bhasi lo apong tin mata batay tin election stame nilutum ke kaita भूत बांगे जोगे बोमलो सीता में लान बताए भूत के जोग पेन के थे के दिंग तुम सिस्टम में नील तुम फान सरकार बताए के वांग सीता में पिन्यांता में हेदुंगा दोलोंग बुपे देलो सरफू की बी की थी लापेन के अकली मंगफा लापेन के किसो क्योंने के चिपन फान माथारा ला रोंग थोम पेन हिंकिंग ब्रिज मते सी aking hong thom gari dam dor wong phan batai lo ni tum application ki tipi batai ti room sin ni tum along jingti lo sa me pinyanta nang bapleng ni pelang lasi non ke dobama sarkar mate non BJP sarkar Bharatiya Janata Party sarkar phan bikhek nili hin men chuningri lo alang litum la nilitum rong thom akisung mate rong thom arat skurs ngor menceng lok isu kyun e la pen usar pisar pu ke hilat kedam ke banga jo phelo la so kisung nang matha pen prap jin pen Karbiang long autonomous council CM la pen ke pu ke do PWD EM alang li phansa me chunungri lo nile tum rong thoma phan nang matha pen bi hek pu stamela hinking bridge thedunga bang nilita lan ining hang hedat asolo mate nang piun te chok pulos ta mito no nako tong sikot family tumla kisu ke pon mate ajo nalo ke hat ke chidam ke bang school gidun gidam ke bang joy ke ji phan non ge do sarkar nang matha pon wekbo nang pi wekbo kus nili ning thelo Amri constituency ke parlo ulukunchi along Handloom Training Center mate sekiki PSI hem sampridang Labangso Handloom Training Center long Command 2 penune Chokumara tum doklung clear jok kiphe ketak kacharlia tumanta kacharli ji aning hang bang betetlo Ache bangso training center long kiphe ketaki ji ajotona hormu kawe pena jok labangso sai hem ke dona kason mandet Labangso training mate sikiki pia hem pen ale ke longpu non puanta thik pon long le lang pusi hadak te bokhera tum pherang ke phantan pachini Amri ang kangalong kipir ketak siki kipia dimke dake long bet. Tangti ko PC soka tum lapen Karbiang long autonomous council tum mathakrang bomlang ma. Ali pachalong nang pusi sokar penta bangso sai hemta nang kipi pilo kalima. Tangti ko pia thesi labangso sai hemalong lason mandet lo. Labangso sai hem tarpang thekanta ketar thek ponlong le ko pia potlo. Bangso siki kipi Chokumara tum ke do quarter anta henu thaya phi anta ko PC Karbiang long autonomous council pen thangala mabedet lo
Buta hada ulukunci along kedo kethe keding atung perangke atung mapan karju padu. Perangke atung mantak ketakatai abedet kangjanglu. Umpanai pen perangke Davidson Teron News Desk Report News Fast Karbiang Long. PMGSY pen kedeng pon wolong komaji along. Teteli guri pen lang cetung adak. Towar semar pon lo bonta ciklo jonita abelang. Hemai ingti arong pen tikok lang so adak atowar ki ike langbung ceplang det. Bang swajok hemai ingti arong asar chondro ingti pen aning kipung cepaklang pon. Jong si prabjin pen semar pon thuthe pulote rong arat pen celang si bang so atowar pu pen phalang no labji pusi aning kipung cepaklang pon. La pen sorkar atum bang so atowar nangkelang charijia phanta alang lihin pen chuningri padopon. Nelimen bangke Sondro Singh ti. Hemaing ti rong agang burai lo Tadi hen tung puji bangke la ni tung hemaing ti rong pen dak la tiko lang sel ti school. La so dak kedam ke bang tani posto pik lo. La si non kedam tang ini pen 40 din ne 30 din bak setelang. La so tawar bonai det pen non pur so tawar bonai det pen tir lombang ke ningarong lo muni det tung. Tawar ke minang le lo pojoy ne pen kadu ka wiara sarti sarpo tu matame ningarong lo klip mang khar school du somalo tu matame tame non bang ke la so tawar bang ke han mandet lo aning wang tame ke du godam gari motor pen ceng lo menai king pen gadam anta dam no dak lo nasi bang so tawar bang non prap jin pen pini pen abang bong pen prap jin pen ache bonai phangsi bang so department so pham mate so pen contractor pham ni tum kadu wiara tum tame chuningri lo jong si na che bonai ne de ba te prap jin pen na claim ke de Ulu tangte nilitim rat hurpak pun setawar phangolak phangyang pu pusi rong sor kadu kowe atame nilitim mahin penke kingwai pon rong lo asi prabjin pen bangso kontraktor mate aso department tu prabjin pen nache bonai phansi nilitim mahin kadu era atame chuningri Piniana Lopor Phaisia Por Lang Nirja Khorsinging T LP School Ahemalong Student and Youth Council Aro Kesengamai Kangni Pon Bhupen Ingti Pen Chepahem Phuamailong Aluhi Aman Peng Pen SYC Bokojan District Committee Dihin Rimbang Suresh Dogbi All India Student Association Niliparo Sarlong Ronghang SYC Deopani Aro Maipu Bhupen Ingti HSDC Bokojan District Committee Pen Longki Phangcho Lapen Eastern Rengma Mojidaratum Chetongdun Mailong Penang an chingkin chingwai padosi isi ingtang kring SYC Langnirja Aro Sengponlo Chedon Sarpen Maipu Bonghom Ronghang Lapen Chunbang Harlong Ingti Lapen Banging Koiraner Kep Abang Pubang Piatumaphan Klem Bang Arpu Pek Ponlo Mailong Aluhi Pen Lam Kethan Ponke Rong Along Lukacharliari Soejang Tumphan Langchari Dunangji Rong Along Kapating Thurasai Nang Kelealong Ahok Pet Asai Klema Klema Lahai Langchari Dunangji Song Aro Sengdet Pen Pulote Kapatir Vera Phansi Klemponangji Lapen SYC Achete Pading Nang Puhai Hui Alam SYC Bokojan District Committee Finance Secretary Suresh Dogbi Pen Than Pajirmi Ponsi Mai Mesen Pen Pachun Ponlo Joint Action Committee for Autonomous State Mate Thihek Pen Jakas Asong Patumi ke SYC Asai Hem along Indeng Troxy Mahang Kethek Arni Katalon Amai Padopon Bangso Indeng Troxy Mahang Kethek Katalon Amai along Khorsing Teron Pen Mai Chari Ponsi Aluhiatum ke SYC Maipu Prakas Terang Kongchun Bang Bipul Tiso KFA Maipu Tinku Ingti Kongchun Bang Soron Sing Rongpi KSA Kaya KSU Jakas Vice Chairman Stalin Ingti Convenor Samsing Hanse Lapen Kapre Kethegi Dingatum Chetongdun Si Mayalong RDP Dun Pinpur Me Bangso Songke Kedamtang Surihini Rak Cricket Home Aningkan July Revolution Thongke Brai Si Arni Hempre Kaparman Kedoan Ham Phangasong Pen Danglok Rat Kedoan Atum Pen Dipu Along Air Set Prung Set Kache Song Amete Kithur Ajok Ongdung Riso Ijang Atum Thurpak Pen Chesong Ponlo Laso Ajok Police Atumta Khangon AC Heli Amu Kerengta Ap Nangkok Ajok Ongdung Atum Ke Heli Amuta Chunang Lola Pen Karlitang Rahul Singh Narke Heli Amu Kiro Ajok Apran Sitame Damnang Lo Laso Ajok Si Ing Samjin Pen Kache Song Kapachun Ponji Aphanpura Ongdung Hamphanga Song Chingrum Si Joint Action Committee for Autonomous State Pu Pai Achiklo Niphai Kethom Arni Amahang Pathek Ponlo
lasi patumi ingdeng troksi mahang ke thek arni katalon along jakas chairman khorsing teron pen ke than ke aprang ke doan klembang phu atum ke non an ke ale chelong lo non ke dobom song troksi atum si jakas asong pangtangji pangtangte ke latum along si dolo lasi solang do arat tumta hemprek aparman kache song along cherap chetudun vek nang poputa ningje pon zi patumi bangso mahang ke thek arni amaya long Ingsam Jin Pen Pachun Pon News Desk Report News Fast Karbi Anglong lapen di mahasau aphan hemprek palong vek ji pua kemang ponajok kanchas di komatum dode sang sisi ke klem pining anning kan thong ke prapli pleng tanglo lapen che song bom bang bom si ka che song ahot asona sona kisum chetong ta dolo bonta alang litum akimang aputhak otpon thipsi che song bom lang lasi kedam tang aporhut pusitame kanchas di komatum che paddo kajok abarim MP Biren Singh ingti India Parliament along pustame private member place dunlo lasi non kibang jia por pustame hemprek aputhak government bill India Parliament along nang ponvek nang jipusi kanchas di komatum ke hang padopon lasi bangsolong sangkur karbiarat tumtame cherap chetu dunjia phan kanchas di komtum arong mate ahawaralong benar tarpon padupon bomlo Non malong so phan ber time tong sunan. Wang ignon Atur Bamboo Industry Dongkamukam Chingri Bay Arong West Karbi Anglong Cek lapen buluka pen kasemar pon ason an mesen a quality pen dak Atur Bamboo Industry West Karbi Anglong Dongkamukam along longpon igji lake sofa set bed stool desk chair rocking chair lounger chair and table lapen flower stand etc heihui longpon igji kachini jiaphan 99577 67037 lapen 99577 5291 along Humri Iglote Long Igpo Anparta home delivery setami longpon igji come one come all TVS Langne Motors opposite Taralangso main gate Difu Manja Road Karbi Anglong Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities and also TVS finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Berta kang tonpen nang chirui chulo. Denta khadalong ta tumi samelang so block congress mondol committee atumpen dharna kang nipon pinpur mekedam tang arni congress kachari ahotke thangnat radaphan akisung kipi ave seta non kachari bom BJP sarkar ke radaphan kachong thuila pen tangka kelar pen chenglok benganta lar lablo pusi mayalong akoy arwak pon denta khadalong samelang so block congress committee pen chenglok district committee chunbang ron sing teron samelang so block congress amaipu Podmo Ronghang Porkanthi Mondol Congress Amaipu Harsing Kro Dogmoka Town Congress Amaipu Komal Singh Porkanthi Mohila Amaipi Moina Terang Piatum Chetodun Phuluni Pen Arun Kro News Fast Karbi Anglong Pinia berta lan si pajodiglo do mithak me kardom.